jõudu! Esitan teile Vikatine kõige värskemat perekonnaliiget. Selleks siis on see armas punaroheline avant, millele siis on meil ka erinevaid lisaseadmeid ja ette paigaldada kännupreesist alates tasandusresti ja you name it. Igal juhul ma usun, et see aitab nüüd Vikati mehel oma klientidele olulisemalt kulutõhusemal viisil ka siis teenust osutada. Ka kiire väike video. Vaadake ära. Aitäh! Maal on üsna pehme tänu vihmadele, siis praegu vaadates seda avanti, siis nii tahaks öelda, et kus meil see masin küll varem oli. Ta teeb meie tööd nii palju lihtsamaks ja kliendi jaoks soodsamaks.